Effektiv ass et esou, dass den 19. Mäerz de Kolleeg Max Hengel eng Fro gestallt hat iwwert d'Situatioun am Lënster Lycée, wou vun der nächste Joer un, an Dir hutt dat bestätegt, keng Septième générale méi ugebuede gëtt. An der Äntwert hutt Der dat bestätegt. An doriwwer eraus gëtt et och am Lënster Lycée praktesch keen normale Classique méi. Et gëtt nach eng Quatrième C an eng Cinquième C an och do keng Septième a keng Sixième méi, soudass et am Fong soen, dass bis op de Préparatoire, deen et nach gëtt, dass den traditionellen Technique an den traditionelle Classique eigentlech zu Jonglënster am Lycée verschwonne sinn, ausgestuerwe sinn. An ech muss einfach soen, ech gesinn dat als e risen Échec u vum Lënster Lycée, deen hei stattfonnt huet, en Échec och vun eiser Promotioun vun der öffentlecher Schoul. An dat Argument, wat Der genannt hutt an der Äntwert, dass Jonglënster eben no bei der Stad ass an dofir d'Kanner léiwer an d'Stad ginn, dat fannen ech och net ganz schlësseg, well et war awer emol eng Zäit viru puer Joer, dat kann een nokucken, wou vill Schüler am Jonglënster Lycée waren. Do ass also iergendeppes geschitt, wat dozou gefouert huet, dass et elo esou erofgaangen ass. An dofir géif ech Iech froen, wat dann déi wierklech Grënn sinn an ob et net wichteg wier, fir déi wierklech Grënn erauszefannen, fir dësen Échec, fir och esou Feeler, déi, wa se da geschitt sinn, an Zukunft ze vermeiden. Da froen ech mech doriwwer eraus, wéi ee lo scho ka wëssen, datt een d'nächst Joer kee General mécht, wann een nach keng Ausschreiwunge virleien huet. Déi gi jo réischt un. An dann den drëtte Punkt, wou ech mech da froen, ob dat do net iergendwéi awer och am Sënn ass vun enger gewëssener Politik, well et ass evident, mir wësse wéi d'Leit funktionéieren, oft ass et la loi du moindre effort. A mir hunn eng Ongerechtegkeet an eisem Schoulsystem, dat ass déi, datt an der öffentlecher europäescher Schoul d'Kanner mat 18 hire Bac maachen, hir Première maachen, an an der öffentlecher traditioneller Schoul mat 19 Joer. Si mussen also ee Joer méi an d'Schoul goen. A wéi gedenkt de Minister, dës frappant Ongerechtegkeet an eisem Schoulsystem ze bekämpfen an eis traditionell Lëtzebuerger Schoul ze verteidegen? Ech soen Iech Merci. Merci, Här Keup. An d'Wuert huet elo den Här Minister fir Educatioun, Kanner a Jugend. Merci, Här President, Dir Dammen an Dir Hären. Jo, et ass esou, datt zanter der leschter Rentrée, ah, do si se, datt zanter der leschter, der leschter Rentrée am Lënster Lycée keng Klasse méi vum Enseignement secondaire classique op Septième ugefaangen hunn an datt mer och decidéiert hunn, datt dat soll gëlle fir den Enseignement secondaire général fir d'Septième vun der nächster Rentrée. An zwar ganz einfach doduerjer, datt mer festgestallt hunn, wat de Classique ubelaangt, datt d'Aschreiwungen am Classique zanter der Grënnung vum Lënster Lycée extrem bescheide waren, datt dat an deene leschte Joren eng Klass war, déi do op Septième ugefaangen huet. A mer wëssen, datt fir e Classique ze organiséieren, och uewen eraus herno natierlech mat ënnerschiddleche Sektiounen, déi een awer och wëll ubidden, datt dat eigentlech keng Dynamik entwéckelt entwéckelt huet. Dat war ee Constat an doropshin hu mer gesot, dat mécht eigentlech net vill Sënn, fir dat doten op déi dote Manéier bäizebehalen, well mer eben och mëttlerweil eng aner schoulesch Offer hunn, wou och eng Orientatioun, déi een an de Classique kritt huet, kann dann do awer seng Scolaritéit poursuivéieren. Mir hunn och ebe festgestallt, datt zum Beispill an deene leschten dräi Joer, vum Schouljoer 2021, d'Inscriptiounen op Septième am Enseignement secondaire général vu 75 op dat lafend Schouljoer, also 23, 24, op 47 zeréckgaange gaange sinn. An och dat ass eng Tendenz, déi sech iwwer eng ganz Rei vu Joren esou an déi dote Richtung higeschriwwen huet. A mir wëssen och do, datt ronn 50 Inscriptiounen op Septième, datt dat net duergeet, fir herno eigentlech e ganzen, e ganzen Treck vum Enseignement secondaire général kënne bestoen ze loossen. Wat d'Ursaachen dofir sinn, jo, ech hunn an enger Äntwert op ënnerschiddlech Questions parlementaires vu Kollege vun Iech hei indiquéiert, datt mer dovun erausginn, datt en dann déi, déi eng Orientatioun an de General kréien an och wierklech an den Enseignement secondaire général wëllen, wëlle goen an éischter och an aner Schoulen, sief et d'Stad Lëtzebuerg, sief et och aner Schoulen an der Ostregioun, wëllen, wëllen goen, wat awer och hiert gutt, hiert gutt Recht, hiert gutt Recht ass. Wat net stëmmt an Ärer Duerstellung, dat ass, datt mer net nëmme weiderhin d'Voie de préparation ubidden, wat jo och en Deel vum Enseignement secondaire général ass zu Jonglënster, och ënner anerem Kip a Kop-Klassen, mee datt mer och déi iewescht Klasse vum Enseignement secondaire général, also vun der Quatrième bis Première, a fënnef verschiddene Formatiounen wäerten ubidden an dat och weiderhi wëlle maachen. Dernieft hu mer och eng breet Offer un Beruffsausbildunge vun eisem Schoulsystem, déi weiderhin zu Jonglënster ugebuede gëtt, soudatt mer also hei weiderhin och eng Präsenz vum Enseignement secondaire général an och vum, vun der Beruffsausbildung zu Lënster an der Schoul, am Lycée wäerten, wäerten hunn. Datt, datt mer an enger Situatioun sinn. wou jo och viru Kuerzem annoncéiert gouf, datt mer eng Annex musse bäibauen zu Lënster am Lycée, hänkt eben och mat dem Succès vun der öffentlecher Europaschoul do zesummen. Dat ass wouer. Mee do stëmmen d'Leit mat de Féiss of, d'Schülerinnen an d'Schüler a respektiv hir Elteren, d'Inscriptiounen dohinner maache ginn. Ech ka mech erënneren, datt ech d'Éier hat, als quasi frësch gebakenen Educatiounsminister 2014 de Lënster Lycée aweien ze goen an datt mer an den éischte Joren enorm Problemer haten, iwwerhaapt Schülerinnen a Schüler beieneen ze kréien, fir dat grousst Gebai, wat deemools schonn do stung, fir dat einegermoosse gefëllt ze kréien. An eben zanterdeem mer déi ëffentlech Europaschoul, déi Offer och do present hunn, mer weder e Problem mat der hunn, fir d'Schoul ze fëllen, da kréie mer genuch Schülerinnen a Schüler, fir deen Track do kënne fonctionnéieren ze dinn, mee mer an der Obligatioun ware fir eben och elo scho mëttlerweil auszebauen. Ech wëll och nach eng Kéier ënnersträichen, datt jiddereen, all Schülerin, all Schüler, déi zum Beispill zu Lënster oder an der direkter Ëmgéigend dann och do eng Orientatioun, sief et an de Classique, sief et an de General kritt huet, datt déi natierlech och eng schoulesch Offer am Lënster Lycée fannen, well eben den Enseignement, déi Klasse vun der ëffentlecher Europaschoul eben och accessibel sinn, souwuel mat enger Orientatioun an de Classique wéi och an de General. Wien also zu Lënster wëll an der Schoul bleiwen, dee fënnt och weiderhin do eng Méiglechkeet.